Israel bsa rao Aigupta streing ching ye brao baihkhouh ye thanng ou. Khe baihkhouh ye gbang bali ya khe, toima kchak baihnai brao nang ye tong ou. Abo toima kchak baihnai phuh wo toima khabu sagor ba, are si ya khe tham tham tor ye, dire khe khrangma khe brao bai, yang brao thanng ye lama ni wo, abo khe bung sa ye tong ou. Akhe abo toima no bai ye thanngmai nai bar khe brao khe lam boi kroi, abo toima brao bo thanng ya ma sing khe. Yang Pharaoh khabu, o tong ou bini siphai rao no ruhphreh ri ye hoih ye thanng ye abo brouh rao no laigra di. Brao kroi de chung le hare si ya. Are ma khe je mai bimon da rao brao no bini tuiphi bai ye tuiphi phigra di hing ye. Abo khe Pharaoh khe hing ye bini siphai rao no. Khe bini siphai rao khabu du saoh ye tong hai, Israel rao bai khe ye. O, hi phaiphi ya, phaiphi ya, phaiphi ya hing ye. Khe yang brao buskang khabu toima kchak baihnai nang. Abro ni kchar wo keha sa wo, are keha sa wo, are keha sa wo, are khe khe ye. Betha khe brao kau chetur banglai ha. Abo mosom yang somba khe brekhe hing, mami nuba chung nuba boro wo thoi ye thanngnai khe chung no tuibi phi na. Boro wo phai ye mai houhkhoi tui kamo ye tongmo ni slái le, Aigupta ha ni brouh rao no mui ye chung cháphi ye tong khe, tongphi ya si khe hamphi khamo. Boro phai bo chung no houhkhoi tui kaunai khe nuba tuibi hing ye Mosi ano, brouh ba ang le mthoi som thoinai khe ye, choungmo rao pho no pore tongnai ya sing khe chung nuh ou. Abo dei khe phuh somoi yo Isor ni kau Mosi thing souhphai ha. Mosi prarthana khe dei, khe dei, khe dei khe bini thing yo kau souhphai ha. Nrao ta krilai di, ta pho ta uanalai di. Sorgo Kchusoyang Isor no se nrao khathoilai di. Bung samung tangmo nrao nailai di, tini nrao phruh khe tonglai di. Bo se Aigupta ha wo waichi droi ha khe ye, bini chomotkar, bini samung tangmo phnuh ye, tini aboro ni sleing je baihkhouh khaohmai ya dei hing choung ye tongmo, baihkhouh nai wo Isor le tini je chini Isor sbo. Arba khe bung no se naisao ye chung tong na, kri nai ye tini bung samung tangmo chung nai se hing ye, abo khe khe ye Mosi sa ou. Abo asing khe Isor ni samung tangmo souhphai ye thanng ha. Toima kchak Isor bai khe Mosi, Mosi nini latha nung ko, abo toima kchak khoklo bai khe kostu himba le hing asing khe, tui yo tha khe bo asing khe, abo tui ktorma se te ju ju bai ni, are khe yang bai yang bai kaulai ye tui kchar wo haprai pa khe bra le ma thanng. Are sing khe yang Pharaoh siphai rao bo phairuh, phairuh, phairuh khe khe ye, brao bo abo tui yo jat jat bo film nai khe nrao nai Mosi ni film. Bo sing khe bo jana wo, bai ha sing khe, Pharaoh siphai rao bo tui kchar suh ha sing khe, tre, buphi ha sing khe, tui no buphi ha sing khe, tha, bwskang le tha. Abo se Abraham no herao ye, nang nai khe phainai siphai rao tui ye thanngmo. Abo khe takhu rao khro tini yo chung betha khe choung nai sing khe, bo Bru Baptist Church ye chung hinglai tongmo manoi le, tini Mizoram wo Presbyterian mondoli dei pho ong ya, abo khe UPC mondoli dei pho chung choung nai ong ya. Abo dei khe ye Salvation mondoli dei pho chung choung nai ong ya. Tre tre mondoli dei pho chung choung nai ong ya. Tini Bru jati rao Isor choungmo zaga wo souhmai nai mani khe Isor chung no tuikhouh ri ye, tuibi ye, Kanan ha wo hahnai khe chung taoh wo hingsailai ye chung tong se. Erba karno khe ye, tini purthimbi mnusu pol ha nai nuhnai khe se mondoli ongphi pho. Isor choungmo bai Isor ni uaingsouhmo le, Bru jati rao no ekdin sal wai le, bo snam ni bai tui ni choungmo zaga, biyang tui bai, abo tui tongmo zaga chung tangnai khe ye, Isor chung no hing ri tuimo le khe ye, bo mondoli no chung choungnai nang ou tini sari yo. jora khe bo mondoli yo tongmo wo, tini tang dara wo bo brouh gbangma, BBC mondoli le chanda khangmo bo bangthai ou, ade khe ye boi mondoli no kasouh mai ya, school pori mai ya. Ade khe ye tre tre mani chini khe nangmo pori mai ya, khomno kuno tanglalai mai ya. Khomno tang le phan pho headquarter se muhari mai ya khe, kau bang ye ktung ye tongnai bsing bsing pho chung tongmai ou. Akhe dol boi rang ching pho chung no, nkong konra le BBC mondoli le are ongmai ya, are souhmai ya. Bru hing ye MP tongphi pho, muha khe mai ya nkong ko chini slái se brao le, abo khe mai tong le saphi pho no tongmai ou. Maske tini abo dei khe ongphi pho, Mousi a toima kchao bai nai pho Israel bsa rao no kha khomnaimo dei khe ye. Tini bo sobo takhu rao mkhu rao, bo sa khe ye ja baihkhouh khomai ni mui ya khe ye, krunglai ye srah khaoh ye, Tripura tongnai rao bo uaingsa bai khe srahlai ye tong ou, Mizoram tongnai rao bo tini chini takhu skam rao bai khe ye srahlai ye chung tong ou, gaboi Assam tongnai rao bai khe srahlai ye tongmo. Tini yo le kaulai ye, aboro nching ye, Bru Baptist Church hingmo chung tha khe tonglai ye. Tini chini takhu skam rao tong uaingsa rao bai khe ye, kaulai ru, kaulai ri khe ong ye, tini bo Israel bsa toima kchao bai nai khe ye, ong ye tongmo zaga dei tini chung le Isor dei phe tongmi chung sere khe no. Are bo kaimo khe tini chung saphinai rao pho no bangra nai, hingphinai rao pho no bangra nai, asama kolom pho no bangra nai. Maske bo moksa wo tini chung siya nai le. Bo sa khe Bru Baptist Church hing ye, be chung no stur preing nai tong phu somoi yo, chung no tuikhouh ye, keha pho stur nangmai ya dei khe tini sa tini Isor tang le. Nini bai aini Isor ba kano khe ye, bo se chung no tuikhelai tini sa chung sere khe no. Are ba kano tini Isor thao chung ase chung hinglai na. Bo no ase khe chung sbo no asa nai. Mihring ri nai te Pathian ri ye tha zo. Samsoi ni le sui yo. Mnusu no khathoimo bai, mnusu no asamo le, asamo se Isor no asamo hamkho hing ye, Isor ni kau pore chamo chung ou. He ma khe tini, mnusu asamo ya mani, mnusu wo chini asa thai tong ya mani, tong ya mani. Sorgo Kchusoyang Isor thing yo, Bru Baptist Church chung no ba nang ye ri ya Isor thing yo, chini asamo no chung tui le ta khurang khurang. Abo khe tini Isor bini sori ni zaga, ni chungmo zaga chung chung nai. Dei phuh wo Numbers wo Kanan ha wo brao hahmai khe sampha sa ha, Mousi apa pho thoi ya khou. Josua bai Kaleb ba nung ko chung thanng tong de ha nung ko thanng le le ba le. Are ye Mousi, Josua bai Kaleb ba nung hoih ye bo. Brao thanng ye nai ye phai ou. Brao ni report khe tma. Brao bai pal thanng le tre brao pho no sama le tongmai ou. Mai se Kanan ha wo sota thanng ya, Jordan jana bai khe brao tong ruh ou. Aphuh somoi brao report ri phuh wo, chung thanng ye naimo ha le onek keha kaham ma se. Mame si khe brao le abo ha pekang, Aigupta wo achainai rao ongba khe ye. Mchoi mchu so Jakob aso jugo brao aro tong ya ongba khe abo ha ri phuh poro wa si ya brao. Mousi aso te pho si ya. Are ba kano khe bo thanngnai le gra bela bo ha ba brekhe ja khe o. Ye thanngnai ye phuh pho saphaimo. Aboro ni ha le onek keha kaham se. Tini Isor sahka se, Isor tini sahka khakchangma sing khe, kan chung a Lalpa a lawm phat chuan, chu ram ah chuan min hruai kai a, a pêk pawh min pe a, ri pho no ri nai, ma pho no ma tong nai. Lalpa chungah hel lo phawt mai ula, Isor ni sahka wo thung chaya se nrao tonglai di. Isor ni sahka wo nrao Isor khatui ya bodei khe nrao tong ya khe tonglai di. Agi yong kau ba se, hel lo phawt mai ula. Himba Isor ni kau dei khe nrao tonglai gra sdi. Isor hingmo kau le tonglai gra di. Are sing khe abo ha le tini nrao ni baoh panda se ong nai. Aboro brouh tongnai je sa pho bang gra thou. Bung mchem nai, bung thoi nai, bung noithao ye hoih nai, chini khe zaga bung chung no ri nai. Are ye brao hing ou, Lalpa chungah hel lo phot mai ula. Are hing ye boro wo samo chung nuh ou. Isor sahka wo se tini kthung chá ye ma sing khe, Isor abo manoi le ri nai hing ye boro wo chung nuh ou. Kan hnenah Lalpa omo no ani chulha wo si ou. Obo baha khe bo are khe pore ha sing khe brekhe sa ya. Tunah chuan an la kan thlahte milian ho, awm khauh pui pui kan hmu a, khau ang lekin kan hmu a te. Brouh baha bo Kanan ha thanng souh ya rao se, Jordan tuima yang na bai khe tongnai rao se saphi tong. Aboro tongnai brouh rao le to bo phari pho si khaoh ya. Brao bai khe chung le sua se chung le kuh dui khe se nuh ou. Are te, tor phari pho si ya, lau phari pho se, chu phari pho si ya. Are no chung brao no paimai le tong ya. Chung bai brao le sura si khe chung le brao ni dei yo le, brao ni dei yo le, kuh bai kuh bai baha chouh khe se ong ye tong. Are no kri songha, lachi songha khe chung brao thai paimai nai ya hing ye, brao kri ye koli kau sa. Maya sing khe, brao le taoh ta Kanan ha thanng ye pochouh pochouh ya pho. Josua bai Kaleb ba ma se thanng nai phi ya pho ha. He, abo khe tini bo Bru Baptist Church wo pho, brouh baha boro wo tongsing ya rao. Bo Bru Baptist Church no tongsing ya rao bai tongsingnai rao baha pho. Mister. O, boro zaga wo to khe tongphi mai nai. Jati ni mmung dei khe mondoli kamo bo khe ye, skam rao chung no je mmung dei khe khe se, brang kha chu phnang wo, to phnang wo, nouhkhong khong cha phnang wo, gari bai gura bai khe ye, raja bai gubra bai khe ye, tini ha bagra pho brang se, are ba khe tini Bru Baptist Church sing chung bahchalai bo le, chung le abo le, sra bai se hukpoi ye khe nai, skmoi ye khe nai chung no le, are ba khe phai di bo sam le chung tang nung nai ya. Khui sawi lai na hing ye, brouh baha le, abo khe sa le brouh tong. Ma bai skam rao no kri phi. Baro bai sa rao no kri phi mi. Ba khe tong rao ya ong de brouh bangma tong. Abo dei ja brouh rao le, tini ta, da jati hampa de thumbe ni man khe, kha wo, chom ya rao ni kau khe chu si le khe nang. Josua bai Kaleb ba song de khe Kanan ha song ya rao. Jordan tuima tong ya le, akhe krimo khe nai hing tongnai rao ni kauthai se abo. Are ha bo ha rao phi ya, ha rao ya bung phi ya, are ba le sai phi tong abo. Are ba le bini sai phi tong ri phi tong abo. He, abo dei ong nai chini brouh pho kbangma brouh tong ta pura pura. Maya sing se sa pho sa tong thou. Boro wo, Josua song ta pura khe hi. Kan hlau tu rai lo. Anni chu kan cho, anni don. Brouh chini mai se nai hi sa ta khe. Je sa pho tor ye lau ye chu pho tong ra thou. Isor se chini khaukla bai pai tong ha sing khe, Lalpa kan chung a long phot chuan, chu ram chu min pe ang hing ye, Isor sa tong na khe no. Chung nang bai Isor se chini sa wo khakchang nai nang ni. Isor ye chung khakchang nai nang ou. Isor sa khe chung hel ya ong nai khe nang ou, kthung chá ye chung nai khe nang. Lalpa chung a hel lo phot mai ula. Isor ni kau chung la nai khe nang ou. Isor thormo dei khe chung kau la nai khe nang ou. Abo se takhu rao phro chini khe ye, mchen mai mchen khe ati le. Israel bsa rao khe tma manoi tong koi, ma manoi kroi brao ni. Haphai kangla wo bosi kutnoi gurai thing se, slái pho kroi, pathur pho kroi, rikang chung pho kroi brao ni. Kangal bai khe bo Jordan tuima brao bai lai ou. Maisa wo tongnai rao se brekhe ong tha la, Jeriko kul bra la phuh rao wo. Ade khe ye Kanan ha rao, Moab ha rao, Jebus ha rao no. Brao phuh wo thanngmo se brao le kri ye khai khai ye, khai bule ma thanng ou. Abo khe se ong thanng ou te. He, abo khe Isor choungmo somoi yo le, jesa ha brouh tongsao pho. Tini sraha bai se, Brouh saisa, saisni, saisi rza lakh lakh bra mthoi ye hoih bra Kanan ha wo. Judor lema bo Leviticus rao Deuteronomy le tha khe nai ya sing khe, brao judor lema kamo pho chung nuh ou. Akhe Joshua pore ya sing khe, abo dei rao pho no chung. He, aro ma karno khe tini yo chung uana nai kroi, kri ya nai pho kroi. Isor se chini khaukha bai bai tong ha sing khe, pathiar kallama chano tuinai min dou thei ya. Isor chini khaukha bai tong ha sing khe, subo chung no judor ri tongnai. Aro ma karno khe Isor se chini yakching, Isor se chini khe ye osro. Isor se chini khe sing bai phoimo karno khe ye, bung se chini border wo khe bung se judor ri nai. Kan aya, Lalpa min dou sak don si ya. Chini border Probhu se judor ri nai le. Aro ma khe chini samung le, Bru jati rao ni samung tma, Isor kthang no khakchang ri nai. Isor kthang Kchusoyang ni kau la nai. Isor kthang Kchusoyang tholmo dei khe chung tongnai. Abo mang chung se tini chini samung chung si khe no. Aro ma khe tini chini Bru buktui khathoi ye sapna Bru rao tong. Brao no Isor khaukha bai lasing ye, brao no Isor khaukha bai dori ye, tini chung Isor kthang Kchusoyang no chung malai nai khe. Abo rao ma sing khe, tini Bru jati rao chini khe hampanda thuh nai, Isor banamo zaga wo chung souhmai nai man khe ye tong. Tini yo chung ba brao bai tainglai ye judor rilai tong ya de ne. Mai se Bru Baptist Church chung bahchamo ni dara wo keha da, da pho